Lungdamna Lai Siangtho. Mate a lian 9, a neu 27 pan 31. Tua panin Jesu a paikhiat ciangin mittaw mi nih in, "David Tapa aw, kote hong hehpih in," ci-in nakpi-in kiko-in a nung a zui uh hi. Tua ciangin inn sungah Jesu lut a, tua mittaw tegel in zong a zui uh hi. Amah in, "Hih bangin ahi thei dingin hong om na hi uh hiam?" ci-in amaute a dong hi. Amaute in, "Kong om uh hi, Topa aw," ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin amah in amaute mit lawnsak a, "Na upna uh bangin note tungah hong piang ta hen," a ci hi. Tua ciangin amaute in khua a mu kik thei uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Hih thu kuamah theisak kei un," ci-in khauhtakin a kham hi. Ahi hangin amaute paikhia uh a, hih thu tua gam sung khempeuh ah a thangsak uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.